Yn rhan isia'r prif gylch yr adran B. Dyna'i cartre nhw am y diwrnod. Ac i ni'n edrych ar yr ebolesu yr adfeirch dyflwydd ddod. I ni newydd gael cipolwg ar y beirniad Mr Richard Miller, Rydfa Heniarth, ac mae'r canlyniad wedi dod hefyd. A'r garden goch yn mynd i'r iseldirodd leni. Michael Hoic ac Eirth Honolulu yn mynd ar wobr gynta. O'r march Rhoson Adonis a'r gaseg Eirth Titania. Perchnogion o'r iseldiroedd, fel nes I sôn heledd, ond wedi magu yng Nghymru gan y teulu Parry yng Ngogledd Cymru, Joe a Jessie Parry. Ac mae'r gwobre yn parhau I gyrraedd ag y colli ac yn dal I gafel yn dyn fyny ar y wobr gynta. Llon gyfarchad y gwresog I Eirth mini... Llon gyfarchad y gwresog I Eirth Honolulu yn cipio'r wobr gynta yn yr adran yma i'r ebolesu yr adfeirch y Merlod Cymreig yr adran B. A'r wobr gynta i'r iseldirodd.